TMTV. Баршагызга да сәлем. Атаның иң популяр җырларын һәм җырчыларын билгеләр вакыт җитте. Гадәттәгечә безне 15 позиция көтеп тора. Җырчыларны тиешле урыннарга урнаштырып, шул ук вакытта аларның 9 май көнне нишләячәкләре турында белешеп, бу эшне бүген мин Иркә башкарырмын. Әйе, бик җиңүгә 73 ел. Артистлар әлеге бәйрәмне нишләргә каршылый? Алдагы минутларда шушы сорауга җавап табарбыз. Киттек. Музыкаль каймах хит-парадын бу атнада Динара Рәхимова ашып жибәрә. Динараның планнары 9 май уңайыннан Түбән Новгород якларына юл тотып, бабасын бәйрәм белән котлап кайту. Гомумән, ел сайын әлеге эшне башкара торгач, бу аларда күркәм бер традицияга әверелгән. Алга таба да шулай булачак та. Үзебездән соң балалар, аныклар да безгә аяз күк йөзе бүләк иткән геройларыбызның батырлыгын онытмасын иде, ди Рәхимова үзе. Әйе, бу аның хыялы. Тагын Динара ниләр турында хыялана, аның хыял клибын карап белербез. Ашануың бетсәрә,
Хит-парадына шираттағы резиденті Ришат Фәзли Ахметов. Ришат жиңу күнінде нишлеяшәген тәғайынгенә білмейді. Я концерт куяшәк, я ауылда ял итәшәк. Негенә булмасын, елдағыша суғышта халяк болғаннар рухына дыға қылу аның қанына сіңген. Вақыт бара, күннәр үтә, дүния тәгәри, тәгәри демәктән. Фәзли Ахметовның да жыры шулай атала, әйләнә дүния. Хәрәкәт итеп 13-нче баскычка тукталыйк. Әлеге позиция хуҗасы Гүзәл Уразова элекке елларда мәктәптә укыган чакларында сыйныфташлары белән ветераннарга ничек итеп ярдәм иткәнен сагынып искә ала. Хәзер ветераннар бармак белән генә санарлык, шуңа да әлеге көнне ул гаиләсе белән тулайым аларга багышлый икән. Хәйкәлгә барып чәчәкләр кую, бәйрәм белән бер-береңне котлау һәм башкалар җирше гаиләсе өчен гадәти хәл. Ә йөрәгемнең ачкычлары клибы өчен бүгенге позиция гадәти булмас. Бәлки, киләсе атналарга югары үрмәләр. Әлегә ул 13-нче номер астында. Тапмай, талларга оя кырмай.
12-нче позицияга Буатнада Айгель Рәхимовны урнаштырырбыз. Башка елларда 9-нче май көнне Айгелгә эшләргә туры килгәләгән икән. Шуңа да ул аны гадәти көн кебекенә үткәреп җибәргән. Ә менә быел килеп чыкса, Айгель гаиләсе туганнары янына кайтырга планлаштыра. Телевизордан парад карап, кишин шашлык пешерү турында ул инде күптән хыяллана. Барысы да янда, бәйрәм көне тагын ни кирәк? Шәк бергә булса, арыганнар җанны эзгәли. Шундый сүзләр белән генә тормыш матур дигез Беренче унлыкка якынлашып киләбез. Ә 11-нче позициядә безне Алина Әхмәтшина каршыла. Алина һәр елны җиңү бәйрәмен истә калырлык итеп уздыра. Ул көнне ул парадка чыга, кай вакыт чыгыш та ясый. Өлкәннәр белән аралашып, ветераннарга мәдхия җырлап үтәчәк Әхмәтшинаның бу көне. Ә хәзер ул безгә җырлап бирсен. Парадта җырлыйсы булса, репетиция булыр дим. Яслар җитсә алмагашым төренә ак чәчәккә, яслар җитсә алмагашым төренә ак чәчәккә, уртак сөю илсен безне бәхетле киләчәккә, уртак сөю илсен безне бәхетле киләчәккә. Эх алмасы алмасыла алмалары балгына, эх алмасы алмасыла алмалары балгына. Гомерлеккә сөйдем сине яннарымда калгына, гомерлеккә сөйдем сине яннарымда калгына. Эх алмасы алмасыла алмалары балгына, эх алмасы алмасыла алмалары балгына. Гомерлеккә сөйдем сине яннарымда калгына, гомерлеккә сөйдем җаным яннарымда калгына. Ашларың алсы синең алма кебек түгәрәк, бит ашларың алсы синең алма кебек түгәрәк. Йөрәгемә ашып кердең, булдың мәллә күбәләк. Йөрәгемә ашып кердең, булдың мәллә күбәләк. Эх алмасы алмасыла алмалары балгына, эх алмасы алмасыла алмалары балгына. Гомерлеккә сөйдем сине яннарымда калгына, гомерлеккә сөйдем җаным яннарымда калгына. Кетеп бәгеркәем керермен күзләремә, сине кетеп бәгеркәем керермен күзләремә. Сөю утлары кабыздың син минем йөрәгемдә, сөю утларын кабыздың син минем йөрәгемдә. Эх алмасы алмасыла алмалары балгына, эх алмасы алмасыла алмалары балгына. Гомерлеккә сөйдем сине яннарымда калгына, гомерлеккә сөйдем сине яннарымда калгына.
Музыкай каймақ хит парадының бірінші онлаған Ландыш Нигмет Жанова ашып жібере. Ана сөзлерінше, жерші бейрем кіндерін ауылда ұздырырға жина. Жинағына, чынки артист кішінің ой планлары еш өзгерішен. Әбейрем қояғына болмасын, башқа еларда көбек өттешек. Бәлкі әлі қызы Лейлә нинді дабылса шығыр силеп, видеода түшірір. Мұнасын енді Ландышның инстаграмын қорап біле алырсыз. Әліге жерін тұңлик. Татар музыкаль телевидениесе. Таныш езләр, яқты төсләр, бүтін татар эстрадасы. Хәр бір телевизорда, ТВ кабель шелтерлерінде, хәм TMTV онлайн.ру сайтында. TMTV – бүтін татар эстрадасы. Холығара Татар жүрі эстрады фестивалі 8-інші тапқыр Мәскеуде. Ин-иннәр бір сәхнеде. Зур гала-концерт. 11 ноябрь. Дәулет Кремль сарайы. Хит-парадыбызын дәвам итіп, 9-ші позицияда балық жені қоғылған Линар Яшинны жерлатып алырбыз. Не дегенде, 9-ші май бәйрәмнәрін егітіміз балық тұтып күттерергә ярата. Палатка алып, Кирәк яракны җыеп, яр буенда көн уздыру Линарның яраткан шөгыле. Бер вакыт ул нәкъ шулай яр буена урнашып, җирнең кибеп бетмәгәнлеген дә онытып, ялгыш биек ярдан суга йыгылып төшкән. Ул көнне балык тоту кайгысы калмады, үзем шын балык идем, дип килә ул. Шуңа күрә дә быел артык мавыгып китмә. Линар, кызлар карап торса, келкегә калырсың. Аның көзләр яна, тулғанда яннарында Ол кетері мұстай сенің жылы қышақларында Аның көзләр яна, хан керек түгел бірне Бары сақласа бұйыңны бәқіті көбірене Аның көзләр яна, аның көзләр яна, аның көзләр яна Сағына, хам екісі қаша, өліп ярата, сенің күнде шаша, өләйттің қанатлар шылар біләнша. Арағызда болырда олар хам әлбәттә жилі, бірге болсағыз ғана, мағабәдігі жиңәр, болыр ауа.
хит-парадының алтын ортасын бұл атнада Ильмира Нәгимова тапшырыбыз. Ильмира хаманың ғайласы ішін 9 май бейік күн болып саналса да, олар бұл байрамны артық көпші итіп өткереге яратмай. Башқалар нечек қаршы ала, пирамиддиновларда нәк шулай үк қаршы ала. Парад қарай, геройлар істәлігіне шешеклер куя. Әшешеклерге келгенде Ильмираның хит-парадтағы жері да шулық темаға бағышланған. Бәхет гүлләрем, 8-ші баскышта. Бәхет гүлі кетті ғайла бізге, ұлыбыз бар туды қызыбыз. Әй Құдайым бәғірлерім үшін, мәң-мәң рәхмәт сиңа оқиыбыз. Мәң-мәң рәхмәт сиңа оқиыбыз. Рамил Аймаддинов жеңу күнінде айрыша ғұрырлық хисләре кешіре. Бұл күнні ветеранларының қолын қысып, шын ерегінден оларға рәхмет оқиды. Ел сайын парадқа әлгерерге тұрыша, кені бойы түрлі социаль проектларда қатнашы бері. Әке жеткәш, дұслары білән жиылып, салют қырарға бара. Міне шулайыра көті Аймаддиновның 9-ші май күні. Әбу атна тарихында ол 7-ші позицияда түркелер. Canım, canım, canım köklerde tıngı köklerde Hay hay canım, canım, canım üzüme bulsin üzüme Birge dostlar cırlıymaz, alkışlar! Сихерле, санаусыз әсірләрі Етмәсіңі әлләксәм, қой қытылу, қытылу икілі Күтәм сенің езмәңдә, юрегім сөбек дейбә Шығайы балықлардан, нұр сибәк сибә бар жергәдә Житі жетләрі жегәмдә, мәдәр бәбін күклергә Бар бір өзімне кәйтім күткірә Кулар! Ай, ай, жаным, жаным, жаным күклердә Түнгі күклердә Ай, ай, жаным, жаным, жаным Үзіме бұл сен үзіме Музыкалы қоймақ хит-парадын көресіз. Шираттағы жерші Ильмира Сүлейманова. Сыңғы елларда Ильмираға парадларға сирек шығырға тұры келе. Әмі жерші әлігі мемкенлік болуға, аны бүтін яқылап та қолланырға тұрыша. Парадтағы Ильмираны тануы ауыр түгіл. Жерші қолына бейік көп күлемді шар тұтып шыға екен. Ә хит-парадта нешік танырбыз? Әлбетті, әлі сен, әлі мен жері аша. Day
hayat şekilli Kışaklap yakına Belmin bitenini Yürekini yürekten Ayırası bulgaş Kezgü yangır yuva İsmenini Ellesin ellenin elleyi Kıbrısı de mehebet yolunda Adaşkan İçi yazmış bizini Ayırası bulgaş Nigesin nige biz kavuşkan İçi yazmış bizini Ayırası bulgaş Nigesin nige biz kavuşkan Aşık izlerinin de jilleri tınmadı Bizning mehebetining davomi bo'lmadi Kutgan indi hazir bulutlar taraldı He bizning yürekler yaralı Ellesin ellenin elleyik Bizde mehebet yolunda adaşkan Hiç yazmış bizini ayırası bulgaş Nigesin nige biz kavuşkan Ellesin ellenin elleyik Bizde mehebet yolunda adaşkan Hiç yazmış bizini ayırası bulgaş Nigesin nige biz kavuşkan Рәмил Ғалимжанов исемле шираттағы жершебіз 9 май бәйрәмінде әлләнеп планнар құрмай. Дересін әйткендә, аның бар да белгілі. Ол парадта шығыш ясаяшақ, әхауа тұрышы яқшы болса, ғайләсі білен ауылға бәрәңге отырташақ екен. Әлігір Ғалимжанов әлігі екіп пунктында жерін нәй жеткеріп өтәрге тұрыша. Чынки біріншіден яллар хаман берілмей, екіншіден хаман сайын бәрәңге отыртасы келіп тұрмай. Нишлесең, түзмеше болмай. Ялғышлар бола, юллар гел бұрма Тигіз ақмый хәр шақта йылға Сукмақтан ұзан, юлларда тузан Сықрап йылы ерек шул заман Түзмейше болмай, кемдер сыналымай Сынауларсыз бұл, тұрмыш бармай Әркімнің тәмін, дүнияның емін Оңлап мүлдірі, әлі ешімін Ерік оралар, қарбір яралар Түзелмес бит ешер ғылалар Сүзлерден итмей, сүзлерім житмей, Юрекейм нишлерге білмей. Сүзмейше болмай, кемнер сыналымай, Сынауларсыз бұл, тұрмыш бармай. Хәр күннің дәмін, дүнияның емін, Оңлап мүдірі, әлі ешімін. Дүртінші позиция хужасы ролінда Буатнада ике жерші Айрат Сафин хам диджей Радикны белгілерміз. Аларының бәйрәмді нешік ұздырашақлары сырамасақта белгілі. Мәскеу қазір Мәскеуде яшап, нешік енді парад парада бармайсың. Істәуіне жігітлер шушы бәйрәм оңайынан мәңгілік дан деп аталған жырда яздырғанлар. Композицияны вақыты жеткәш кешіттіріміз. Әліге хит парадымыздағысын тыңлайық. Ике ерек, дүртінші басқыш. Жеткен ниора Бүгін бізді кірліп туй бара Матур үстелер күрілған Достуғаннар жиыла Бір-бірінде сірлі көзлері Нұрдай балқы езлері Бүңілерін жиліккені дүрі Әші-әші сөзлері Өстімесін парымәңі бірге ұсынла Иккі ерек, иккі яр
өзім қай барайын. Цыққан едім. Бір чиберкіп сізлерге. Махаббатның шашаға туы, гилдызларның балкуы, икі ерек баршыва. Махит парадының бірінші ішлеген Хамдуна Темірғалиева ашып жібере. Әлігі жер шық жиңу күніндегіне түгіл, әккен сайын еліміз тыныш болсын, халқыбыз имен яшасын деп тілі. Матур тұрмышта яшауыбыз үшін ол жетекшілерге рәхмәт ұқып туя алмай. Легендар жершідан легендар сізлер. Хар вақыт изгі тілекте болушы жершіміздің жерін қойып жіберекте, өзіне тиешілі позиция номерін тапшырек. Ол бүгін үшінші басқышта. Қызларға дүния егін тартыл, қыз яшау түгелдік шеңел. Барлы болып ғымры бойы ялғыз, яшау шілер жерді астынгел. Қалтын балда кейу бәғіттің, сені алар кеші болмаса. Әушілер қас түген Барлы болған ялғызларны көрсәм Әрініп кеде байша кереге Екінші позицияда орын алушы Рестем Хамлеле Галиевлар Башқа елларда бәйрәм күнді үшләсәләр Бұйыл балаларыны алып ауылға әти әнілер янына қайтып келерге ниетілер Әмі исәпләрі кешбілән кері Уфаға қайтып жету. Әлбәтті, салют құрарға. Бір елін ашушы бәйрәм оңайынан тәбиғат құшағына шығып, сімсізләрі қиылып қайтқан Галиевларының. Нек дегенде, кішілі үтіп яңғырыя ойын әтішесінде, алар ұшақ яғы үшін қыры ұтын тауы алмай интігіп біткенлер. Нәтижеде, кері бұрылып, қайтып кетерге мәжбір болғанлар. Урманға ұтын тиеп, 20-лер деген сөзге қазір алар, шикленіп қарай, не екенін аңлайсыздыр. Ирте шық
Лидерында белгілер вақыт жетті. Бірнеше атына рәттен популярлар рәтінде орын алып келіп, көплерінің көңіліне өтіп кірген жер яшап қалып. Оның башқарушы Айдар Галимов жиңі беремін ғайләсі білен үткерешет. Шынки тынышлық, именлік, ең бірінші ширатты ғайләдән башына деп фикірін білдірді жерші. Хақ сөзлер. Нықта қойып, жиңуші статусын яулаушы жерні да тыңлап алып. Алтын позиция Буатнада Айдар Галимовта. Құдай бізіні сынаса да, Язмашы бізіні қиынаса да, Сағышы қайылы қоймабыз. Біз дейді жерге яшар үшін, Яшын нәрді яшнар үшін, Жырлар үшін тұлғаныбыз. Яшар шақта яшапы қалып, Әр минуттан илхам алып, Өмірлер дейді біргін Узғаны ғымыр йылларының, Узғаны ғымыр йылларының, Қадырларын білгіне. Яшар шақта яшапы қалып, Әр минуттан илхам алып, Өмірлер дейді біргіне. Узғаны ғымыр йылларының, Қадырларын білгіне. Жыларға қаршы барық, байғыларға башны салмық, Бірішім іше жиллерге. Шат елім айықты қәл білішік, Шатлықыны ұрттақ бөлішік, Ең бәқітлі күндерді. Ешер шақта ешепі қалық, Әр минуттан илхам алық, Өмірлер біті біргіне. Узғаны ғымыр йылларының, Узғаны ғымыр йылларының, Қадырларын білгіне. Миссияны тулысынша башқарып, сізге хит-парадтағы башқарушыларының бейік жүңі бәйрәмі нешігірек қаршу алулары хақында жеткірдім. Жүңішілер белгілі. Жырлар тыңланды. Келесі ұшырашыларға қадәрі сау бұлашып тұрек. Артық сағындырмасқа сөз бірем, тезден ұшырашырбыз. Сізнің еркегіз.